Tahole tilo jukkotte tumi, ami manuj joloi agi, mone sitto budi. Abar mile motte agi, mon sitto budi. Hino loi agi. Ei ami ene dukkoni per, te dukkoni pele, te hajo jeba. Bujhaj? Bekkune duk padon, duniya manuj ho. American, te duk par. Te duk pele hajo jeba. Bujhaj? Tahole duk pele siyen sabor dekki. Ta hi duk pangor mui siyen? Jonmo oine duk pangor, deho dhorone duk pangor. Te mui jodi jonmo no ong, se dukkani nei, ar deho dhoron no oile e dukkani nei. Ei je Bhogoban Buddho hotte, jonmo ekko sotru, deho ekko sotru. Ei deho ekko ekko agede igun je sotru. Bujhaj? Deho sotru ye hotto der, jonmo sotru ye hotto der. Te ekhon hamada hei dibi ya. Bujhaj? Te tumi jonmo sotru ye duk per hola. Deho sotru ye ami duk per. Nege muge yo. Nege muge duk pele. Te mugo mada hedette nege, nego mada hedette muge. Puo mada hededon, jiyo mada hededon. Tahole ini ei sonto mada hedette porikkiya. Porikkiya mada hedette sonto. Kalidajiya mada hedette Sheikh Hasina. Sheikh Hasina mada hedette Kalidajiya. Tahole jonmo loi duk pele, deho andoi duk pele, te tumi hi gorotte? Mada hei di gorotte, ho. Te ha mada hei dibong, ho. Te tumi judi gyan thai tomattun, na, ami jonmo bole duk per, deho dhorone duk per, ami hara mada hei no dibong, hona. Mada hei dile ar duk pabi obo. Ta mada, bujo? Tahole ami jonmo bole judi no thei, deho andoi judi no thei, amar porom suk nirban obo. E deho ekko sotru baba, buja? Deho ekko sotru, jonmo ekko sotru. Jonmo ole bekkan sotru, Bhogoban Buddho hotte, buja? Deho dane mui ini boiyot lega agede. Jonmo ole bekkan sotru. Deho daron golle e bekkan sotru. Tahole ami deho sotru ye hotto der ho. Jonmo sotru ye hotto der. Te ekhon tumi ha mada hei dibi. Ha mada hei dibi o. Ho, amattun jodi gyan thai ho. Haro mada hei no dibo hona. Te ekhon so, te mile mugole goi nego mada hei didon. Te negole mugo mada hei didon. Te nege muge maramari gotton. Pide pide to sukko nije noi. Mile boi bojegi. Than ekko bung bang marer. Te tahole bou jede hi mere hebatte oi? Tara ma babe bou jon de, hi mere hebatte oi? Ar te je mere galloi. Hi ma babor duj hola na negor duj? Te mile ekhon de duk pele, more idu ite bou jon de. E ba dukkani bangotte, buja? Te mui bou jene mere galloi. Bujotte? Te tahole bujotte mile hide bou gele hola. Sor sori bojong ole, puo baje dibi ak. Te puo baje jei, bung bang, bung bang maribi ak, te mere galloi. Tahole tar siyen hi? Bou jene jei, te mere galloi. Siyen tar hi sasti ai? O? Ei, tahole tomare dhormo upodes hi? Te ebare mile de ami bou jeye, ami bou oye. Te amar jate suk oi pa, nege muge maramari no oi pa, nege muge hol no bajei pa, sen guri amare bhante dhormo upodes de. Hola, nege muge ami, ha, maramari no guri pa, hol no bajei pa, nege muge judi maramari golle, hol bajele, to duk no oiba tumi? Te mui gene degonge, nege muge judi maramari goro, hol bajo, jojon norokot puribo goi. Mugo puribo goi norokot. Tahole hi gorana? Nege muge, uboyo tomattun sroddha, bichchej gora puribo, tiyag, gyan, siloban, proggaban. E seran dele te tomar suk obode. Bujhaj? Bujhaj? Tomar siloban, suno, siloban, proggaban, tiyag, aro iye digi sroddha, bujhaj? Orthat kormobol bichchej, porokal bichchej guri ei danani guribe, bujhaj? Kormobol bichchej guri, porokal bichchej guri ei danani guribe, bujhaj? Sari arjo sotto bichchej, jattun nahi sroddha thai, tiyag thai, pap tiyag gore de ai, ar sil thai, ebong progga thai, tahole je hojja no obo, maramari no obo, te nege muge suge de paribe. Bujhaj? Ar jodi tomattun jodi sroddha nei, tiyag nei, sil nei, duspraggo, tahole tumi na kojje obo, maramari obo, te milebo hi hotte, ha, boi nei mor duk pangotte. Ma bo eto merge no pang. Boi nei ei hidi he. Ha, mo hoba lage sanye uye. Bujo? Te nege hotte mukko bojong, mukko hotte nekko bojong. E se bojong ar no oiba. E dhormo hoda sune de, bujo? Ami nege muge ona. Bojong no oiba. Oiba ki ona? Tahole siloban. Ha. Proggaban. Sroddha, tiyag, e seran dele te tomar suk oi, punyo oi, te hojje nei, maramari nei, te tomar nirbano protyokko guri paribe. Bujo? Ei je Buddher upodes, tomar sroddha ekkan o, tiyag, siloban, proggaban, ini thele ar hojja no obo, maramari no obo. Te ekko do prai jogote nege muge maramari gotton, hojja gotton, hagar suttur ikko ikko mile ecche de, ji kabur hojje, aiye porar. Te hotte bhante mon ekko sari dim. Mo akiya, hoide mot kele mare de hon. Nekko sari dim be hon, bujo? Bujo de? Acha, nekko iya sari der, mot kele mare de. Bujo? Sa, mile hi duk paro de, mot kele hola. Nekko nege matton. Te more hodon dile sari dibong ne. Tale duk patte noi. Ei, ta ki, tahole sroddha nei. Hona? Tiyag nei, sil nei, progga nei, ei, ene dukkani padon. Te tumi jodi sroddhaban, siloban, ebong proggaban, tiyag goro, tahole tomar jano ar hojja no obo ar, bujor? Nege muge hojjeyo nei, maramariyo nei, suge de paribe. Nege muge hojje golle, maramari golle, tor pap oi, duk pabi oi, uboye norot puribo goi. Te tumi jodi gyan thai, iya, sroddha thai, ebong sil thai, tiyag thai, te tomar suk oibo. Ei ongide Buddher upodes, bujo? Tahole bujotte ekhon so, tahole kenya suk obo, manuj loi no thele, miley motte no thele, hino loi no thele, te suk ki? Kiye duk per? Ami manuj loi gele duk per, hona? Ami miley motte gele duk per, hino loi gele duk per. Ei Buddher upodes, hino loi no theba. Hino loi gele duk, e hino loi dui no thai, ogrotto oi. Te ogrotto oi, orotto lab guri pare. Ei je seke gabur mile gabur morot kete orot oyon de, hino loi no than de hona. Manuj loi no than, mile motte no than. Su iyen bujo? Tare jodo duk, manuj loi thele, hona? Mile motte thele, hino loi thele. Te manuj loi mile motte hite thele, pappo suk guri bacche. Mile oi ecche nek loi je, pappo suk guri bacche. Morotte ecche mok lotte, pappo suk guri bacche, bujo? Te pappo suk guribar mile morot oi ecche nek mok onde somajje. Pap guribar somajje ai. Mok sibe ki pap guribar somajje. Nek sibe ki pap guribar somajje. Ei je pap guri, pap guri tomar duno heba tumi. Lolo bego. Tale nege muge ki pap guri bacche tumi, ya suk guri bacche? No. Nege muge tumi pap guri suk gore, pabo. Ei je Bhogoban Buddho ta gobare ite sajje, sajje goba loi gele pappan suk hoi, dhut sari dim. Te rijot pele jiye goi de, bujo? E bujo? Te iya mokko gele pappan suk oi. Ne no mane ar, bujo? Ei, tahole pappan suk ole pappan guribe. Te indi do indi hoda jogar paro duk por, muge duk par hona, nege duk par, puye duk par, jiye duk par hon. Te hudu jeba tumi? Ei je tumi ta hakke Ishwor dagor, hakke Ishwor, Ishwor no dagibe. Tahole sini ki jonmo oine ami duk per ho? Dega dega duk per, ar kormo darai ami duk per. Ami jodi pap kam guri, pap kamani golle ami duk per. Tahole jodi pap kamani no goro, punyo kamani goro, jonmobo nirod goro, dehogan jodi tyag goro, tahole tomar nirban suk oi. Ei olode Buddho dhormo. Te manuj loi no thana, miley motte no thana, hino loi no thana. Manuj loi thele duk pabi oi, miley motte thele duk pabi oi, hino loi thele sontoje porikke. Hi loi duk pade? Manuj loi, miley motte, ar hino loi. Tara jodi hon, ami manuj loi no thebong, hino loi no thebong, ebong miley motte thebong, tahole suk oi jebo. Te, iya, porikke sibor diba diya manjo ade. sibor, ya, songho dan guri dibatte, te songho dan guri don di. Te sini jede, "Bhante, mui ei no pallung." "Kiye ei no pallung?" "Bhante, idu mui dega guri no pallung undi." "Kiye?" "Osubida obo, je sonto obo, sonto do padi agon. E tore ei no pallung," bujhoj? Ta hoide, te songho dan gojje de manjo ate, bujhoj? Ta hoide, sonto choi poritia, mili ni ai, ta yor ei no pallung. Ere no pallung. Sonto choi poritia mile jei, bono mate iyot songho dan guri oi. Te na mui hoi dibatto. Te poritia te dorar, sonto te dorar. Ei, tahole sini hi? Sotru. Jonmo sotru ha. Deho sotru. Ei deho sotru ene duk par. Hoyse, tahole deho tyag golle jonmo deho. Tahole Buddho dhormo gyan. Jattun judi gyan thai, te paribo, te sadin, te paribo. Odin manje Buddho dhormo no paribo, sadharon manje Buddho dhormo no paribo. Sadharon manje ole duk pai, bujhoj? Odin manje duk pai. Tumi gyani ojo, sari arjo sotto gyan, potitto proti gyan, te paribe. Tarpor sadin, bujhoj? Dhormo hormo nittun sadin ona. Tahole ja mon chitto sadin, te suk, te paribo. Je nahi sari arjo gyan, potitto proti gyan thai, te paribo. Te ogyane te duk pai, te no paribo, odin manje te duk pai. Te mile motte thele, ude ude nego odin, ude ude mogo odin. Ei duk. Te mokke loye mogo odin, nekke loye nego odin, he? Te moge hi hor? Habe de no palle hon de hi? Tore mare hite loyesi, he? Mui ya habe de no palle. Te mile sa je hon. Kiya? Bade baniye duk pore de, tor mare hite loyesi. Habe de no paribe. Te nekkor ijon no jar. Ei, siyot ki gorib piye, sompotti nei di. Ekhon sa, nek mok ole, thagoje ole, da sukki hai. He? Gorib ole, mile yo nekkore je baire hon. Tor mare habe de no paribe, hite loyesi tui. Ha? Te nekkor ijot jani no jar hora. Ei, te mile yo sini hite hon. Duk pele honde. Kiya? Gorib ole duk pele honde. Bujhoj? Tahole dhoni. Dhoni hi loi oi? Dhoni ole sroddha. Sroddha golle dhoni oi. Jattun osroddha, te gorib. Tumi ihokal porokal bichar goro. Kormofol bichar goro. Porokal bichar goro. Bujhoj? Sari arjo sotto bichar golle dhoni oi jai. Je osroddha, te gorib oi. Ei je Changmagun gorib oi jande. Bujhoj? Kormofolor proti sroddha goro, sari arjo sotto bichar goro, porokal bichar goro. Tahole tomar suk obo, mongol obo. Bichar no gorle duk oi, bujhoj? Ei je dan goror, ini porokal bichar guri guriyo, bujhoj? Porokale ei dan suk oi jabo goi, bichar guri goro. Kormofol bichar goro, jahate ei dan amar odo poriyani no oi ba. Ei je ami dan guri, ei dan amar poriyani no hok, toledi no puriba, sribiddhi hok, amar ihokal porokal suk hok, nirban ebong suk hok, bujhoj? Ebabe guri Visakha dan jede. Ei nirbanor darai, danor darai nirban suk oi, ihokalo suk, porokalo suk, bujhoj? Te ei dokke guri gyan thale, bichar guri dile, te jeno phol oi, suk oi. Ogyan guri no thakko, bujhoj? Mitte ecche no gojjo. Mohapap. Mitte ecche hara hoi, kormofol bichar no gore, sari arjo sotto bichar no gore. Ibe hoide mitte ecche. Somyak dristi, kormofol bichar, sari arjo sotto bichar, ibe hoide somyak dristi. Te somyak dristi ole te dugottun mukto oi pare de, bujhoj? Somyak dristi manuj ki hona? Dugottun hi diye mukto oi paron. Jara mitte dristi, tara dugottun mukto oi. Tumi bekkune somyak dristi oba, bujhoj? Jara nahi prokrito Buddho, tara somyak dristi oi ja. Somyak dristi hi diye, te dugottun mukto oi pare de, bujhoj? Bujhoj de? Mitte ecche no oye, bujhoj? Mitte ecche mohapap. Mitte ecche manjo hoda no sunibe ar. Mitte ecche manjo hoda bichar no guribe ar. Buddho hoye de. Mitte ecche manjo hoda no sunibe ar. Mitte ecche manjo hoda bichar no guribe ar. Mitte ecche mohapap. Mitte ecche hobot. Mitte ecche tare tomar manjor. Dejor omongol, dejor bipottani, dejor dukkani bele dagi dagi anodon. Oye hona. Mitte ecche manje hi hon? O omongol ai, o bipod ai, o duk ai. Ta hobor no duribo tomare? Ei, te mitte ecche manje hi honde? Noji hamani goron tara. Dejor omongol, dejor bipod, dejor duk, jara somyak dristi, dejor mongol, dejor suk, dejor santi, ta dagi anon, bujhon? Ta somyak dristi ole santi oi, mitte dristi ole osanti oi de. Udi je huduk surittun ecchon, huduk suri ole one honde, ama huduk surit boro osanti oye. Huduk suri ar. Kiya? Mitte dristi oye de, bujhon? Mitte dristi ole osanti oi. Somyak dristi santi oi. Tui bekkune iyot ja oyo, somyak dristi oba, bujhon? Kormo phol bichar, sari ajjo to bichar goro. Itu ba tokka no oile iyo ar, bujhon? Ami kormo phol bichar guribong, sari ajjo to bichar guribong. Somyak dristi thale ihokalo suk, porokalo suk. Te dugottun gidiye mukto oi pare de. Bujhon? Bekkune ami somyak dristi obong go, mitte dristi no obong ar. Tahole amar ei dan jate amar porihani no hok, sribiddhi hok, unnoti hok, ei je ami bole, ei hoda hone sajjo dirum, sadhu, sadhu.